pajatu pali mwambi uja amati ng'oma yolilisa sichedwa kung'ambika. Mwambi umene uli wopherezera after ndekuti mkulu uja amene amasogolera zionesero zolimbana ndi nzika zobwera ku dziko la South Africa amene itu ndi Ngizwe Mchunu. Paja mkulu amene wakhala akulimbana ndi maforeigners mafikatu malo amene amakhala kugwira ntchito kusokoneza kumeneko inaso ndi anyamata ake kumakhala kuthibula maforeigners amene zosakhala bwino zimene zimakhala zikuchitika mdzikoto limene la South Africa. Makamaka zimene amachita mkulu ameneyo Ngizwe Mchunu paja masiku ambuyomu ndi ujayonso analimbana ndi Ali Kaka Chinemba uja anaonesa boldness m'Malawitu amene anaonesa kulimba mtima pomuyankha mkulu amene maso mulikwa kuti yeyi alibe mandate yomufunsatu ziphaso kapena zikalata zokhalira ku dziko limene la South Africa. Ndeto mkulu amene izakhalano zikumuonekera after ndekuti atapanga big battle ndi magayizi a EFF pamene chija chotsutsa boma chimene mtsogoleri wake ndi Julius Malema. Padikiza pamenepo posachira wati naona kuti nyumba zake zinabusidwa moto nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino makamaka amene timakhala ku South Africa tikuzitsata bwino mmene zikuyendera nkhani zokhuzana ndi mkulu ameneyi maso zilango zimene wakumana nazo ku bwalo la milandu nkhanitu yolimbana ndi Julius Malema. Makosana tiyambe yonche nkhani kuti muthe kuyitsata bwino chimene chikuchitika makamaka nkhani yokhuzana ndi mkulu ameneyi pa zimene zikumuonekera ku dziko limene la South Africa kupangira kwa anthu amene samamutsata bwino mkulu ameneyi amene amakhala akulimbana ndi maforeigners zina lake ndi ambiri tikulitsata bwino kuti ndi Ngizwe Mchunu. Iyeyi poyambirira penipeni amagwira ntchito ngati radio presenter ku Ukhodzi FM ndi ganyo atasokonekera kumeneko ngati muja anachitira Jacinta Zuma uja amasogolera kagulu kamene kamati machi kamalimbanaso ndi maforeigners nayenso paja anali radio personality after so ganyo atasokonekera pamene amayamba akutiza activist olimbana ndi nzika za maiko ena. Of course behind the scene amakazona kuti enake akuwapopa andale enake mu video ya dzulo tinafotokozaso nkhani imene bwinobwino ndi kolabo ya anthu amenewa ndi imeneno ikumapezeka zonati ikumathira mchenga mu mpongatu wa gulu makamaka maforeigners kumene anthu timakhala tikusaka mchere kumeneko komanso nthawi zina akumafikanso mmakolala amene timakhalamo masokonezatu kumasoyesa mtendere nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino mmene zikuyendera komanso zikukhalira. Of course nzika zina za dziko la South Africa zimaona ngati kuti magayizi amenewa amapanga zimenezi ngati patriotism kumano chilungamo nchona kuti magayi amene amakhala kusakira konchere ndi mbava zachabechabe simapatriotic mati akabwera kuopseza maforeigners ena ndi kuti akachuna ndalama basino ndi pamene amakhala zoti apezapo kenakake. Ambiriso titha kuchitira mboni kuti recently anayankhula Max ake amayamana zona kuti mafuna 5 million rands akuti agule chakudya kuperekatu kwa maboys ake amenewo ndikuti amapeza nzika za maiko ena. So kuyankhula kumeneko zinangoneseratu kunena zoti magayi amenewa ndi adyera apapa anangopeza njira yosakira ndalama osati kuti ali patriotic. So masiku angapo apitawo kunapeza zoti tinyumba take tizisakasa tina take around choncho tinaye ndithu tamauzo. Of course tinyumba timenezo timapezeka kudera limene limadziwika zona kuti Mbumbulu chakumwera kwa Durban ndi tinyumba timenezo tinapeza zoti tayasidwa moto ndi after kuyasidwa moto tinyumba timenezo kwabweratu ma theories osiyanasiyana kuyambira social media makamaka ndi mmene nzika za dziko limene la South Africa zikuonera komanso maforeigners mmene akuonera potengera ndi maclaims amene Mchunu anakhala akuyankhula after ndi nyumba yake itabusidwa moto. Of course yeyi amene asuna kuti andale enake ali behind kuwotchedwa kwa nyumba zake ndi moto ndi paja amadana ndi magayizi a EFF chipani chotsutsa chimene chimasogozedwa ndi Malema chifukwa potengera ndi zimene ayankhula iyeyi amachita kuoneseratu kunena zona kuti magayi a EFF ndi amene amapanga chipongwe potumiza ena ake kukayatsa moto nyumba zake kapenanso amakayikira kunena zona kuti nzotheka kuti maforeigners makamaka amene amapanga mchitidwe okhuza ndi madrag ndi amene anapita kukamotchera nyumba yakeyo pana ngasiyeyo amalimbana ndi akuti ndi ma illegal migrants ndi akuti amenewo madrag cartels ndi amene anatuma anthu kupitatu kukayatsa nyumba zake nayi ndithu fiyo limeneyo potengeranso ndi zimene amayankhula. Komano panali division amongst South Africans ena amapanga claim kunena zona kuti nyumba imeneyi otcha yekha chifukwa chonena kuti kuna masympathizer akhale zona atapanga ma donations akumpasa ndalama chani zimene ena amayankhula akuti ndithudi nyumba imeneyo anaotcha yekha ena akumazayankhula motero ena akumazanena zona kuti ayi anthu achipongwe ndi amene amuchitira zimenezi kuyatsa nyumba yake amapanga blame maforeigners kuti no ndi amene
anapitako cha nyumba imene makaponera kuti iyeyo amakhala akulimbana ndi maforeigners amene limeneyo ndi gulu limene limampanga support Ngizwe Mchunu. Gulu limene limanena zoti nyumba imene waotcha yekha makamaka mayankhula zimenezi potengera kuti mbuyomu anazakamba nkhani yokhuza ndi 5 million rand ijayo imene amanena zona kuti afuna donation yoti agule lanchi kuliatu chakudya anyamata ake amene amamuthandizira pamene amakhala akulimbana ndi maforeigners ku dziko limene la South Africa. Ena amazabwera ndi masuggestions ngati amenewa ndi zimene zimakhala zikuzungulira makamaka masamba mchezo a magazi a dziko lino la South Africa. Of course apolisi a dziko limene la South Africa anabwera kuzafotokoza kunena zona kuti nkhani imene akuyitsata ndi chidwi kwambiri, akuchita kafukufuku kuti adziwe chimene chinachitika ndi chani, kuti ngati ena akali behind ndi kuti anthu amene ambwandiridwe amangidwe ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Koma so far palibe munthu amene anagwiridwa kuti akhuzidwa ndi zimene zinachitika zoyasa nyumba zimenezi. Of course kuotchedwa kwa nyumba zake ambiri tinasangalala kwambiri potengeranso ndi zimene amachita mkulu amene akatipezatu mmakwala maso malo amene timakhala tikugwira ntchito mbiri timakhala tikuona mmene zimakhalira. Pano battle imene yavuta kwambiri makamaka imene inachema kwambiri ndi yokhuzana ngati pa ada amene wawa Ngizwe Mchunu komanso Julius Malema. Paja Julius Malema amazuzula zimene zimachitika kumeneko zolimbana ndi maforeigners. Paja amanena zona kuti ngati kuli kulimbana azilimbana ndi ma whites osati maforeigners ayi, makamaka ma black Africans asamalimbane nawo, azilimbana ndi azungu pa adani a dziko la South Africa ndi azungu osati anthu bwera. Tingoonako zimene anayankhulako Malema makamaka nkhani yolimbana ndi maforeigners. They are scared of white people. Look at them. When they speak to a white person, they are very respectful. They show manners. When they speak to a black person, they are violent. But let's ask a question. After you marched and say you don't want Zimbabweans, you don't want Nigerians, you don't want Ghanaians, you close shops, you march. Why are you not coming back to tell us the following day that after that march, we expelled 10 Zimbabweans, and out of those 10 Zimbabweans, we're able to give 10 South Africans jobs? There is no such a report. Why? Because now kabakuba ma Zimbabwe, hauna misebetsi, bathu bale ba ma Zimbabwe, bayetsa misebetsi elona lisabatlungu yetsa because those are slaves jobs. They don't pay anything. You want proper jobs. You want a job. Chabwino taona komanso tamva zimene anayankhulako Malema mbuyo pa ntchitidwetu olimbana ndi maforeigners. Awo chifukwa cha chimenechi ndi kuti battle inakhala ngati ikukula pakati pa timu ya Malema komanso Ngizwe Mchunu ndi timu yake imene imakhala ikulimbana ndi maforeigners. Pakana nthawi inake zinapezeka zona kuti Mchunu anamunena Malema kuti ndi black snake, ndi traitor, akulimbanato ndi kupereka mtundu wa Mazulu. Pa zimene amayankhulaso komanso kuchitaso amakhala zoti akupanga betray Mazulu poyikira kumbuyo maforeigners. Sizokhazo anafika point yonena kuti Malema akulandiratu ndalama za nkhaninkhani mamiliyoni kobasi kuchokeratu kwa nzika za maiko ena. Anachita kuna zoti walandira ndalama kwana 60 million rands kuchokera kwa Nigerian wina wake amene cholinga chake ndichonena kuti Malema aziyankhula zolimbana ndi Mazulu amene amakhala akulimbana ndi maforeigners. Nkhani zake zimayenda motero ndezi ngati kuti Malema akupakira maforeigners pameneno magaya amene wasafuna maforeigners mdziko mwawo. Ndeba chifukwa cha chimenechi timu ya Malema inana kuti nkhani imene siofuna mangoyonerera ameneyi akuzolowera kwambiri, anampangatu drug kupita ku court. Patikiza pamenepo anakadandaulaso ku South African Human Rights Commission kunena zona kuti awayipisira ambiri ndi ku courteko amanena zoti afuna umboni umene ali nawo kuti Julius Malema analandira ndalama yakwana 6 million kuchoka kwa Nigerian ameneyo kuti azimuteteza ndi mabizinesi komanso maforeigners dziko limene la South Africa. Ndi nkhani imene yakhala ikuyenda ndithu kubwala milandu zafikiratu dzulo kumene kunabwera chigamulo pa nkhani imeneyi after Mchunu atafunsidwa kuti eke maumboni pa ma claims amene amanena zona kuti Malema anapasidwa 60 million ndi Nigerian. Zapezeka kuti anangoti kakasi kumeneko kusowato umboni oti abwerese pa court. Mazuwa paja pa court samangotengera zimene tikuganiza mmutu kapena zimene tingoyankhula, amafuna maumboni ogwirika bwinobwino. Basi noto Mchunu anangoti ukamweyasa mu court ukanikatu kuyankhula kupereka umboni ogwirika bwinobwino kuti a Julius Malema amakhala akulandira ndalama azipanga
defend ma foreigners nde poti nkhani imeneyi inali kubwalo lalikulu la ku Gauteng ku Pretoria ko ndi kumeneno Anchuno anapeza zoti awazidwato kumeneko kwauza zonena kuti iwo ndi munthu olakwa makamaka pokhala akufalisa uthenga wabodza ne uli ndi kuthekera kobweretsa chisokonezo mdziko la South Africa nde malo mwake awachenjeza kumeneko kuti zimene akuchitazo kapitiriza akumana ndi mbonaona komanso ndi kuti potengera kuti nkhani ngati zimene zikapita kubwalo la milandu kumakhala legal cost nde Anchuno akuyenera kulipira ndalama kulipiratu timu ya Malema paja ndi kuti Malema amakhala zoti watenga maloya chani akuyeneka zona kuti alipire ndalama zimenezo kulipira timu ya Malema zimene zito zakondweresa kwambiri zikazobwera zamwaiko ena chifukwa papa ndi kuti mwina aphunzirepo paja mchitidwe wake otamika makamaka mmene amayankhulira komanso ene amachitira kumeneko force yampasa mwayi kuti atha kupita kukapanga pilu kuti malire pa 19 May chaka chimene cha 2026 aonesese kuti kukapanga pilu adakanike ndi kuti alipire ndalama zimene sadi ya Malema inaononga pa mlandu umene nkhani zake to nemene zikuyendera atamika kwambiri nthawi zina zake makhala china chake chimene chikutsata ndithudi nde Anchuno zaonekera pamene pa battle imene anapanga battle piki yolakwika kwambiri mwina amene amalimbana ndi ma foreigners inali njira ina kumano timu ya china Malema siya masewera ngati amalimbana ndi boma la dziko la South Africa ndenanga Anchuno so ndikachani anawazi makosana nkhani zake nemene zikuyendera kutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imene ngati magazi alipo fotokozana comment section momwe lemekeza so maganizo anzathu